Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк тодмато валтӥсеныз. Ар кутсконысен урмон-висён паласькон 39 учыр пусъемын. Берлояз Сюмси ёросын висись ӟичы пуныосын жугиськиз. Литературалы сӥзем ар узыр емышъёссэ кузьма. Ӝажыос вылэ куинь авторъёслэн выль ужъёссы вуизы. «Пальпотон ТВ» — таӵе нимын нылпи кырӟанъя «Камали» студия ужан арзэ йылпумъяса концерт сётӥз. Вавож ёросысь 22 улӥсьёслы выль улон инты висъялозы. Какмож черкогуртысь трос квартираем корка ӝуам бере калык улон интытэк кылиз. Со юрт тылпу потон азьын но куашкан калэ вуэмын вал ини. Но Вавож администрациын улон инты висъян пумысен ӧз ужалэ. Семьяосты адӟем ӧз каре пожар бере но. Ёрос прокуратура администрациез кыл кутон улэ кыскиз. Табере югдур воштӥськыны кулэ. Кызьы пожар вал ини, отын нокин но али уг улы но, зарегистрированной 22 адями. Пожар вал 2008-тӥ аре. Со вал Какможын, тросэз кошкылӥзы вал ини со коркась. Ку со корка ӝуаз, соку калыкез отын уг улы ни вал. Кытын ке но соос снимать-то, табере ми лэзьялом письмоос соослы, ӵектыса улон интыос. Программа мынэ именно аварийное жильё переселения. И со программае со коркаез пыртӥм, и али участвовать там, выль корка пуктыны туртом. Эшшо одӥг уголовной уж ӝутэмын чиновник вылэ. Таяз учыре гурт удысъя но сиён-юон поттонъя министерствоын ужам Валерий Золотарёв вылэ. Прокуратуралэн ивортэмезъя, материал ньыль ужъёсъя люкамын. Со взятка но басьтон но мошенничество. Уголовной уж судэ келямын. Следствие верамъя, воргорон куать арлы пытсэт сьӧры сюрыны быгатоз. Тросгес шараяськыны кутскизы ОСАГО полисъёсты пӧяса лэсьтон учыръёс. ГИБДД-ын куро: полисъёсты интернет пыр басьтоно ӧвӧл, вазиськоно страховой компаниосы. Таӵе учыръёсы ыштонъёс адӟе пӧечи полисэз басьтэм мурт. Уго машина шуккиськон учыре компенсацизэ со ачиз, ас кисыысьтыз тыроно луэ. Вылаз ик шараяськиз ке, полис катэз тӥяса лэсьтэмын шуыса, водитель штраф тыроно луоз на. Али со 800 манет. Нош полисъёсты катэз тӥяса лэсьтӥсьёслы уголовной кыл кутон чакламын. Мерлыко транспортын билеттэк ветлэм понна штраф туж трослы йылыны быгатоз. Али со 300 манет юнматэмын. Нош воштонъёс кутэмын луизы ке, 2000 манет луоз. Таӵе ӵектонэн Кун Кенешысь депутатъёс мерлыко транспорт предприятиосын ӵош пото. Чакланъёсъя, штрафлэн быдӟалаез билеттэк ветлӥсьёсты но кышкатоз, суд приставъёслэн но тунсыкъёссы кылдозы. Валамон, 300 манет штрафез берыктон суд приставъёслы тунсыко ӧвӧл. Нош 2000 манет луиз ке, коньдонэз берыктыны тунсыкъяськон одно кылдоз, шуэ Кун Кенешысь йӧскалык политикая, кышкытлыклэсь утиськонъя но регламентъя ялан ужась ӧрилэн тӧроез Энвиль Касимов. Но вераны кулэ, билеттэк транспортын ветлӥсьёс дорамы трос ӧвӧл. Ортчем аръя 500 котыр учыръёсъя протоколъёс гожтэмын. Соос эшшо но ӧжытгес кылёзы, штрафъёс будӥзы ке, оско та ӵектонэн потӥсьёс. Сое кутыны вуоно сессиын чакламын. Удмуртиын кыкетӥ арзэ «Социальный контракт» нимо программа улонэ пыӵа. Ӵектос кулэяськись семьяослы юрттэт сётэ: уж шедьтыны, ӧнерлы дышетыны, ватсаса тодон-валан басьтыны, нимаз адямиослы гурт возёс кылдытыны. Программае пыриськон вылысь семьяос ёросъёсысь мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтъёсы вазиськыны кулэ. «Социальный контракт» ӵектосэ пыриськон вылысь Дэбес ёросын 20-лэсь ятыр семьяос вазиськизы. Нимысьтыз ӧри соос пӧлысь кыксэ быръиз. Огез егит семья ёрос центрын ик сотовой телефонъёсты тупатонъя мастерской усьтыны чакла. Коньдонзы инты шедьтыны но кулэ луись инструмент басьтыны кошкоз. Мукетыз семья гуртысь, малпа рос-прос хозяйство нуыны. Кутскозы курег вордонысен, бӧрысь таза пудо вылэ выжозы. Котькуд семьялы троссэ 30 сюрс манет висъялозы. Туэ Удмуртиын урмон-висён паласькон 39 учыр пусъемын, ивортэ элькунысь Роспотребнадзор. 30-эз нюлэскысь пӧйшуръёслэсь шараямын, кылемез гурт пудоослэсь, пуныослэсь но кочышъёслэсь. Урмем-висёнэн берпуметӥез учыр Сюмси ёросын пусъемын. Отын висись ӟичы пуныосын жугиськем. Азьланьтоз Вероника Ваулина. Валентина Анатольевна! Можно, да? Сюмси ёросысь пудопершалъёс Васькино гуртын улӥсьёс доры урмон-висёнэз алон ужен вуизы. Та нуналлы татысь пуныослы но кочышъёслы 100 прививка пуктэмын ини. Всё. Кӧня? На год? На год, да. Валентина Банщиковалэн пудоез трос. Кочышлы но пунылы сяна вакцина пукто на скалъёслы, кечъёслы, ыжъёслы. Яра. Яра. Привезём на. Яра. Яра нимо кеч но палэнэ уг кыльы. Котькыӵе пудо пӧйшурлы урмон висён паласькыны быгатэ. Нош гуртын пудо валамон: сӥль но, йӧл но, коньдон но. Мон этот, не дай бог шуса гинэ улӥсько, отӥ бакчаятӥ свободно ветло, отын кунянмы ещё бакчаын улэ, милям загонын дак. Малпаськыса улӥсько, да, ораськозы мар, кытысь мар вуэмзэ но уд вала. Адямилысен прививка от гриппа пукто, и таслы но озьы ик прививка кулэ пудоослы. Васькино гуртын та толэзе урмем ӟичы кутэмын, татын карантин ялэмын. Подралась она в трёх хозяйствах, заходила. Вот, в два хозяйства она ночью побывала, и вот в одном хозяйстве днём. Подралась везде с собаками. Собаки сразу, да, я им сразу поставила прививки, сделала и наблюдаю каждый день. Наблюдаем, дезинфекцию в каждом хозяйстве провела. Сюмси ёросын ортчем арын урмон висёнъя куинь учыр пусъемын вал, куинез ик Сюмси черкогуртын. Я бы хотела сделать прививку от бешенства. Ёрос станцие гуртоос ӵемысь асьсэос но пӧйшуръёсынызы вазисько. Вакцина ваньзылы тырмыт, нош азьвыл аръёсы прививка пуктылэм сяна, тэльёсын но профилактика уж нуиське вал. Куинь пола, кык пола подряд вал вакцина Орал Рабивак, именно для дикой фауны это брикеты. Брикеты, в брикетах рыбных, они как котлетки, там положена капсула фольгированная с вакциной. Тӥледлы ветлӥськом совместно с этой, с управфауной, с егерями, ваньмы ӵош ветлӥськом и куяськом. Со аръёсы урмон висён ӧз шараяськы. Туэ сыӵе брикетъёс уг тырмо, верало ёрос пудо першалъёс. Соин вакцина висёнлэсь пудоосты но пӧйшуръёсты утён одӥг амал луэ. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Паласькись висёнъёсын герӟаськем троссэ кышкытлыкъёсты алыны луэ, чылкытлыкъя куронъёсты быдэсъяса. Пичи Пурга ёросысь Улын Юри гуртысь арлыдоос матэктӥсь кӧснуналэ шайвылазы субботник ортчытыны малпало. Со сяме пыӵамын ни тулыс но, сӥзьыл но радъяське. Со нюлэскы но писпу куасьме, усе, тӥни со сӥльыосыз весь ваньзэ утялтыны кулэ, пушнер будэ, гужем вылтӥ пушнер тоже будэ, сӥзьылозь, нош со отын ветлыны уг луы ни ук, со пушнерез весь ваньзэ утялтыны кулэ, отчы колхоз выделить каре техника, ваньзэ отчы грузитьтӥськом, свалкае нуллӥськом. Литературалы сӥзем ар удмурт лыдӟисьёслы но узыр емышъёссэ кузьма. Анастасия Тутаева вуылӥз Лия Малыхлэн, Елена Сараматовалэн но Галина Савиновалэн выль бичетъёсынызы тодматскон ӝытэ. Лия Малых литература но журналистика удысъёсын трос аръёс ӵоже ужа. Туннэ нуналлы со песянай ни, но али ке но пинал мылкыдызлэсь уг куштӥськы. «Ӟечбур выжыкыл» бичетсэ со нылпиослы сӥзьыса гожтӥз. Авторлэн ужез Вероника нунокезлы сӥземын. Уго выжыкылъёсты соос вераськонъёссы, шудонъёссы пыр ӵошен малпазы, ас улонысьтызы басьтӥзы. Мынӥськом сюрес вылтӥ но, со адӟиз кӧльыез, шуэ, та кӧльы пушкын мар ке но, пе, урод кужым ватэмын. Ойдо сое гуртэ нуом но, папалэсь сётыса, атайлы сётыса, со бильёз, отысь урод кужым потоз. Куд-ог дыръя соос но, пе, керето, яратонзы, пе, со кӧльы пушкы ватӥськемын. Кӧльыез пилид ке, со яратон отысь потоз, керетэмысь дугдоз. Лия Малыхлэн, Елена Сараматовалэн но Галина Савиновалэн бичетъёссы газетлы кузьым «Книга» ужрад улсын потӥзы. Ӵектос «Удмурт дунне» газетлэн 100 аръем юбилеезлы сӥземын. Куинь выль ужен тодматскон юнме шорысь артэ уг ортчы, котькуд книга нылмуртлэсь пӧртэм улон вакытъёссэ усьтэ. Лия Малыхлэн героиняез пичи нылаш ке, Елена Сараматовалэн лудшӧж веросъёсын бичетаз егит нылмуртлэн образэз син азе пуксе. Солэсь веросъёссэ нырысетӥысеныз кутскыса берпуметӥзэ лыдӟиськод ке, валаськод, кызьы егит мурт быдэ вуэ, подросток. Азьло со, шуом, школае мынэ, кызьы со ассэ анаеныз возе, школаын кызьы ассэ возе, собере со быдэ вуэ и пумен кышномуртлы пӧрме. Нылпи, егит нылаш, быдэ вуэм кышномурт. Та куинь улон вакытъёслэсь пӧрмем сӧзнэтэз Галина Савинова «Кышет» нимо бичетэныз йылпумъя. Тужгес но секытэз адямилы адями луон. И веросъёсам но мон возьматыны турттӥсько пӧртэм вакытъёс, арлыдъёс. Шуг-секытъёс шоры учкытэк, кышномурт луыны кулэ кышномурт, воргорон луыны кулэ воргорон, яратон луыны кулэ яратон. Зэмзэ но, улон озьы бугрияса, бугрияса ортче, и асьмелы туж ӧжыт дыр кыле дыр, куке лулпушкамы выйыны быгатӥськом. Трос гожъяськись нылкышноос. Шумпотӥськод, что соосты но валаськод, и соос быгато тынэсьтыд мылкыддэ но кылъёсы, кылъёс, чуръёс пыр возьматыны. Серем но потэ, куддыръясьын кыли но потэ. Выль бичет удмурт чеберлыкен шокась но солэсь дунлыксэ тодӥсь адямиос понна котьку но бадӟым шумпотон. Эшшо но бадӟым шумпотон ог вакытэ ик трос пӧртэм шӧмо бичетъёсын тодматскыны луэ ке. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Пальпотон ТВ» — таӵе нимын нылпи кырӟанъя «Камали» студия ужан арзэ йылпумъяса концерт сётӥз. Туэ ужрад фестиваль амалъя радъяськиз. Ижкарысь коллектив сяна, концертэ Якшур-Бӧдьяысь но Можгаысь пинал кырӟасьёс пыриськизы. Катанчи сьӧрын берпуметӥ дасяськонъёс. Туннэ покчиос ар ӵоже дышетскемзылы йылпумъянъёс лэсьто. Выль кырӟанъёссэс, быгатонлыкъёссэс возьматозы. Тулкымъясько пиналъёс но, анай-атайёс но, дышетӥсьёс но. Ӧжытак мон тулкымъяськисько, малы ке шуоно, мон уг тодӥськы, 100 процентлы уг быгатӥськы вераны нылпиос понна, мар соос карысалзы. Мон ке али потысал сцена вылэ и кырӟасал, мон, дыр, сокем ӧй тулкымъяськысал, кызьы али тулкымъяськисько нылпиос понна. «Камали» студия куинь ар ӵоже трос концерт номеръёс дасяз, выль кырӟанъёс гожтӥз. Арысь аре репертуарзы узырме. «Шулдыр зэмос» постановкаен кылдытэм номеръёсысен кутскыса, нырысетӥ удмурт зэмос рэпозь. «Камалиын» дышетско пӧртэм аресъем пиналъёс. Тужгес покчиезлы, Лиза Бикузиналы, 6 арес. Со нырысьсэ сцена вылэ потаз. Мыным туж кельше ветлыны «Камалие», кырӟаны тоже кельше. Чупырес Юлиен. Ещё и Арганчи Настяен и Аняен. Тросэз пиналъёс «Камалие» студия кылдэм дырысеныз ветло. Кырӟаны дышетскем сяна, нылпи ас шӧдонзэ но будэтэ, пусъё анай-атайёс. Соос туж луо дӥсьтӥсесь. Самостоятельноесь туж луо. Быгато асьсэзэс адямилы возьматыны умой ласянь. Учко мукет адямиос шоры. Ну и социализация нылпилэн. Туэ концертэ Якшур-Бӧдьяысь но Можгаысь нылпи коллективъёс пыриськизы. Котькуд студилэн аслаз аспӧртэмлыкез, аслаз ужан амалыз. Ог-огзылэсь адӟыса, дышетскыса, нылпиос быгатонлыкъёссэс будэто. Концертэз радъясьёслэн пусъемзыя, нылпиос одӥг сцена вылын пумиськылӥзы на. Пётр Пушкин, Александр Бекузин, Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россия Кун Дума бордысь егитъёслэн парламентсы тужгес но усто егит журналистъёслэсь ужъёссэс быръиз. Конкурсэ быдэс Россиысь 300-лэсь трос теле-, радио но печатья ужъёс келямын вал. Материалъёс сӥземын егитъёслэн парламентсылэн уж нуэмзылы. Вормисьёс пӧлын ӵош ужась ӧшмы но, Удмуртиысь егитъёслэн парламентсылэн ёзчиез Вероника Ваулина. Вероника Ваулиналэн вормем сюжетэз сӥземын егитъёслэн парламентазы радъям одӥгез акцизылы. «Кыл писпу» — удмурт кылэз дышетонъя но кылэн тунсыкъяськонэз будэтонъя аспӧртэм аттракцион. Проектэн авторез ачиз ик Вероника Ваулина. Телесюжет вожвылъяськонысь тужгес но усто ивор вӧлмытон уж номинациын нырысетӥ инты басьтӥз. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.